Канмалли кун ҫӗртме уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Химпромра 12 сехет те 10 минутра ҫулӑм тухнӑ. Заводӑн 70-мӗш цехӗнче 500 тӑваткал метр лаптӑк ҫуннӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 13-мӗшӗнче 13 сехетре Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем хура тӗтӗм йӑсӑрланса тухнине асӑрханӑ. Вӑл питӗ шӑршлӑ пулнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Пластик ҫуннӑ шӑршӑ, хлор шӑрши кӗме пуҫларӗ. Социаллӑ тетелте тӳрех кун пирки калаҫусем пуҫланнӑ. Ӑна пурте пӗлеҫ пуль. Вот. А мӗн тӑван урӑх? Особенно ҫил химпромран килнӗ чухне за Волгу иртсе каять, сразу заметно. Кӑвакрах мӗн пур, оттенок и запах. 14 сехет те 15 минутра Синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн 17-мӗш тата 11-мӗш пушар чаҫӗсен ӗҫченӗсем Химпромра тухнӑ ҫулӑма сӳнтернӗ. Вутпа кӗрешме 36 ҫынна 12 техникӑна явӑҫтарнӑ. Аманнисем, сусӑрланнисем ҫук. Производство ӗҫлет. Унсӑрӑн аварисӗр пулмасть. Чӑтас пулать. Ҫавӑн пек яланах тӑрать-и? Сывлӑха ҫавӑн пек ҫапса ӳкермеллиех тесе шухӑшламастӑп. Ун пекех вредный, наверное, тӗрӗслеҫҫӗ все равно. Пушар пулни пирки те илтнӗ пуль эсир? Пушар пирки илтмен. Выходнойсенче ялта пулнӑ кун пек. Федерацин медицинӑпа биологи агентствин тата Химпром лабораторийӗн ӗҫченӗсем сывлӑш тӗслӗхне илнӗ. Вӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, цехра ӗҫлекен вырӑнта хлор кӑтартӑвӗ палӑртнӑ виҫерен пӗр единица ытларах. Санитарипе хӳтӗлев территорийӗнче сывлӑш норми улшӑнман. Республика прокуратури пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслет. Ҫӗнӗ Шупашкар прокуратури промышленноҫ объекчӗн хӑрушсӑрлӑхӗшӗн яваплӑ ҫынсен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарасшӑн. Мӗнпур материала следстви комитетне ярса панӑ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, пушар сӑлтавӗ ку цехра туса кӑларакан кальций гипохлоридне шыв лекнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна май хими хутӑшӗ хыпса илнӗ. Сӑмах май, ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗнче ҫак цехрах пушар тухнӑ пулнӑ. Федерацин медицинӑпа биологи агентствин тата Химпром лабораторийӗн ӗҫченӗсем хулара тӑватӑ вырӑнта сывлӑша тӗрӗсленӗ. Хлор юранинчен ытлашши мар тесе палӑртнӑ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юлия Адюкова, Николай Скворцов.